Саха биллиилээх поэта, уус-уран тыл бөдөҥ маастара, тылбаасчыт Ефрем Степанович Сивцев-Таллан Бүрэ быйыл төрөөбүтэ 115 сыла. Бүгүҥҥү биэриибитигэр Дьокуускай куорат маҥнайгы нүөмэрдээх орто оскуолатын үөрэнээччилэрэ суруйааччы олоҕун уонна айар үлэтин туһунан сырдатыахтара. Онон оҕолорбут кэпсээннэрин, ааҕыыларын истиэххэйиҥ. Ефрем Степанович 1909 сыллаахха тохсунньу 25 күнүгэр Нам улууһугар Хатын Арыы нэһилиэгэр төрөөбүтэ. Төрөппүттэрэ эрдэ өлөн эбээтигэр иитиллэн испитэ. Онтон хараҕа суох олоҥхоһуту сирдээн, ыала киирэ сылдьан улааппыта. Таллан Бүрэ советскай былаас туругурбутун эрэ кэннэ оскуолаҕа киирэн үөрэнэр кыахтаммыта. Начальнай оскуоланы бүтэрэн баран советскай партийнай оскуолаҕа үөрэммитэ. 1947 сыллаахха үөрэнэ сырыттаҕына комсомол областааҕы комитета кинини мобилизациялаан хоту үлэҕэ ыыппыта. Хотуттан төннөн кэлэн 1932 сыллаахха советскай партийнай оскуоланы бүтэрбитэ. Онтон ыла үгүс сыл устата Чурапчы, Нам оройуоннарыгар быыстала суох учууталынан үлэлээбитэ. Поэт саха литературатыгар 1929 сыллаахтан Тыгыыныска диэн псевдонимынан хоһооннору суруйталаан, нуучча классиктарын айымньыларын тылбаастаан биллэн барбыта. Хоһооннорун поэмаларын уонна тылбаастарын маҥнайгы кинигэтэ «Хоһооннор» 1937 сыллаахха Москваҕа бэчээттэнэн тахсыбыта. Бу кинигэни ааҕааччылар хотугу дойду хоһуун, тыйыс үлэһит дьоннорун, төрөөбүт кыраайын кэрэ айылҕатын дьикти көстүүлэрин художник кыраҕы хараҕынан көрөн хоһуйар, сонун тыллаах-өстөөх хоһоонньут быһыытынан биһирээбиттэрэ. Дьиэҕэ сынньанарым оннугар күөх тыаҕа киирэн сүтэбин. Тэтиҥ, бэс, харыйа анныгар иттэннэри сытабын. Ол сытаммын ийэ халлааммын одуулуубун, онно фантазия күүһүнэн иҥин дьиктини ойуулуубун. Онно үөскэтэр киһи санаата, халлаан сказочнай муора, лилия буолар хатыҥ салаата, медуза мутукча лоһуора. Онно күһүҥҥү былыттар тиһигэ суох уларыйан, үүнэллэр мрамор куораттар, үүнэр үрүҥ киһи барыйан. Советскай народ фашистскай Германияны утары кырыктаахтык кыргыһар сылларыгар таллан бүрэ, уолан эрилик диэн өр сыл дьаныардаахтык үлэлээн бүтэрбит поэмата бастакы кинигэтэ 1939 сыллаахха тахсыбыта. Бу поэманы Аҕа дойду сэриитин салаттара олус сөбүлээн, ытыктаан, ыра санаа оҥостон аахпыт айымньылара буолар. Сайсаарга ыал олорбута, саха эмээхсинэ этэ, айыы саргылаана ааттааҕа, саадьаҕай биир ынахтааҕа. Биир кырасыабай кыыстааҕа, өлгөм үүтү ынаҕа биэрэрэ уонна отун маҕын тиэрэ. Кыыһа үрүҥ дьүөрү мечитэ, хара дьиэ хараҥачыта, остуоруйаҕа даҕаны суох, алыс кырасыабай эбит. Ырыаҕа да ылламмата суох, ыраас нарын кыыс эбит. Ол иһин бар дьону таптыыра, Туйаарыма диэн аттыыра. Кыыһы икки киһи ананара, икки буолан сананара, биирдэрэ арылаас баайа муола, дохсун майгылаах тойон дуолан, иккиһэ айыы дьылҕа сиэнэ, эрилик диэн элэккэй уолан. Дьэ эрэ доҕоттор, олох интэриэһинэй кэпсээн буолаары гынна. Айымньы тугунан түмүктэммиттин бу кинигэттэн ааҕаххыт. 1997 сыллаахха тыллан бүрэ «Көмүс долгуннар» диэн хоһооннорун хомуруунньугун бэчээттээн таһаарбыта. Кинигэҕэ хоһуун хоодуот колхуостаахтарын, үүнүүлээх оттоох киэҥ хочолору, көмүс долгун бааһыналары, көмүһүрэр көлүйэҕэ куба устарын, толооҥҥо саас туруйа ыһыытыырын хомоҕойдук, үрдүк поэтическай иэйиилээхтик хоһуйбута. Кини суруйуулара үксүн дириҥ философскай ис хоһоонноох, сонун буоланнар ааҕааччыларга күүстээх, сырдык санаалары көбүтэллэр, ааҕааччыны үтүөҕэ, кэрэҕэ ыҥырар, угуйар ураты күүстээх буолаллар. Кыһыҥҥы даҕаны үчүгэй баар, сулустуу умайар кыырпах хаар, айылҕа кэрэ ойуулааһыннара, араас дьикти холооһуннара.